Oke guys, kembali lagi bersama saya Justin. Oke, hari ini saya akan buat tornado dalam botol. Tapi pakai mesin juga, bukan kayak orang-orang itu ya, tornado maker yang jatuh-jatuhan gitu, yang terjun-terjunan kayak air terjun. Nah, ini adalah tornado maker. Nah, ini dia, mantap. Oke, dapat kan gambarnya. Nah, oke guys, maaf ya pakai keset kaki ya guys ya. Habis takut itu guys, ini kan nggak ngepas guys botolnya soalnya guys. Jadi takut tumpah ke lantai guys. Oke, kalau gitu kita nyalakan ya guys ya. Wow, tornadonya berputar. Wuso. Keren guys. Bagus banget, mantap dia. Tornadonya. Coba kita lihat dari atas. Kagak bisa guys, soalnya ngeliat dari atas guys. Coba ya, kalau bisa jelas gak dapat gambarnya. Kalian dapat gak guys? Saya nggak tahu. Abisnya ini kan susah guys. Jadi saya itu guys. Nah, ini tornado makernya kita matikan dulu, takut. Kalau hilang ada suaranya ya guys ya. Kita lap-lap dulu, takutnya masuk ke dalam. Nah, ini tisu basah dibuang aja ke keset, gak apa-apa ya. Oke, kalau itu kita lanjutkan lagi, kita ulang. Tadi kan ini kan udara hangat, ini udara dingin ketemu udara hangat dan berputar dan jadilah tornado. Jadi begini ya, ini udara hangatnya sedang bertemu dan ini thunderstorm dan tornado. Oke, kita coba lagi ya guys, satu kali lagi, abis ini penutupan. Ini kit slap yang keren ya guys ya. Oke. Tornado. Kalau dia hilang nanti ada suara tring gitu, kayak abis ditembak orang. Supaya kedengeran saya deketin ya. Nah, ini tornado sih. Oke guys, mungkin cukup sekian dulu video dari saya. Kalau kalian suka jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye bye.